Bismillahirrahmanirrahim. Nupina faraz namaz solingaida hayz la'labadi kari hukum lay. Wahang karigumba nupina faraz namaz solingaida namaz manungda thagi khongkap la'labadi masigi kari hukum lay. Namaz asi maaf oiradra. Paukum karigumba faraz namaz solingaida namaz manungda thagi khongkap la'labadi namaz tu maaf oirani kona fishing bagi matungda madui qaza tawlaroi amasung karigumba nafal natraga sunnat namaz solingaida ila po oirabadi fishing bagi matungda nafal natraga sunnatugi qaza tawgadabani adu karigumba faraz natraga nafal roza helingegi matamda thagi kongka malabadi roza kairani amasung kona madui qaza tawba wajibni hayz la lingegi matamda nathokiba namaz singi qaza tawgadra Wahang nupi singna hayz habadi thagi kongkap la lingegi matamda nanthokiba namaz singi qaza tawgadra paukum tawraroi hayz la lingegi matamda namaz maafni fishing bagi matungda amuk halaga son bagi mathau tararoi